Noswaith dda, Mari dwi wedi magu ym Penygroes yn Dyffryn Nantlle, ond dwi bellach yn byw a gweithio fel Warden ar Ynys Enlli. Diolch Grug am ngwahoddi i siarad am mhrofiadau i efo hinsawdd neu newid hinsawdd ar amgylchedd. Wrth gwrs, da ni gyd efo'r profiadau o newid hinsawdd, achos da ni'n fyw ar y foment yma mewn amser. Y Grug di gofyn i fi sôn am mhrofiadau i yn eang ac yn lleol. Mae mhrofiadau i'n eang yn reit eang. Yn 2017 es i Indonesia ar ym mhen yn hun i wneud prosiect dogfennol am effaith y diwydiant olew palmwydd ar y wlad ac ar yr amgylchedd yna. Yn ystod y prosiect yna'r ymchwil yn dilyn yn arwain at y daith ac cynhyrchu yr ffilmiau dogfen byr ar ôl y daith. Dwi'n meddwl yr adeg yna es i ar y daith fwyaf o deimlo yn empowered fel unigolyn i wneud gwahaniaeth i just sylweddoli pa mor naif o'n i mewn ffordd erbyn diwedd y prosiect y fyswn ni'n gallu gwneud unrhyw wahaniaeth o gwbl. Dwi wedi bod ar ryw pendulum o sut dwi'n teimlo bod na newid yn mynd i ddigwydd os fydd na newid o gwbl. Y pendulum ydy bod y pŵar yn dwylo ni fel unigolion ac ar lawr gwlad ac drwy ymgysylltu efo'r cymunedau a empowerio bobl fysa ni'n medru wneud gwahaniaeth i yr ochr arall o'r pendulum teimlo'n anobeithiol, anobaith llwyr, a mae'r unig atab ydy os ydy llywodraethau a banciau yn mynd i'r afal efo problemau amgylcheddol sgynna ni. Ac am ni bod yr atab rwla yn y canol rhwng ni a nhw a bod pawb yn gweithio tuag at yr un dyfodol. Ar ôl y prosiect yna yn 2017, ges i'r cyfle yn 2018 i fynd i'r Arctig ar gochwylio i wneud prosiect am lygredd plastig, a wedyn oedd hwnna yn brofiad gwahanol o ran y teimlad bod na wahaniaeth yn mynd i gael i wneud o'r gwaith oedden ni'n wneud, achos oedden ni'n yn rhan o ymgyrch gymaint mwy ar y pryd, efo ffilmiau David Attenborough, efo Blue Planet, a oedd yna real push ar y pryd i leihau llygredd plastig. Wrth gwrs, ddoth Covid wedyn yn 2020 a mae lot o'r gwaith a'r momentum yna di mynd, ond mae rhywun dal yn teimlo bod o ar radar rhywun rwan. A wedyn yn 2019 nes i wneud prosiect, nes i wneud ffilm ddogfen yn Machynlleth am ailwylltio rewilding, a mi o hwnna yn ddiddorol iawn achos mi oedd o just yn highlightio pa mor gymlath ydy yr atebion ar gyfer rhoi lle i natur, rhoi lle i ddatblygiad, cynnal economi leol, ffermio ar dyfodol. Yr peth cryfa sydd dod allan o bob prosiect ydy bod nhw wedi bod yn cael ei defnyddio mewn ysgolion, lle mae'r ffilmiau wedi cael ei dangos mewn ysgolion, a bellach, gen i un yma, ydy cyfieithu llyfr plant o'r enw Sedna a'i neges o'r Arctig, a mae hwn am lygredd plastig. Mae o i annog plant i gwestiynu y byd a i fynd allan a ffeindio allan yr atebion dros dy hunan, a peidio jyst gofyn i'r oedolion sydd o gwmpas nhw am atebion. Heddiw, mae'n brofiad dydd i ddydd o newid hinsawdd yn lot fwy tangible. Dwi'n byw ar Ynys drwy'r flwyddyn. Dros y 2 flynedd da ni wedi byw yma, da ni wedi cael cyfnodau sych iawn, da ni wedi cael gaeafau extreme iawn. Leni, does a ddim cyfnod sefydlog o dywydd di bod o gwbl am ei mis Mehefin. Ac wrth gwrs rwan gan bod ni'n byw ar Ynys sydd off-grid, mae y tywydd a'r tymhora yn cael effaith uniongyrchol ar y mywyd dydd i ddydd i. Wedyn yn berthnasol i Benygroes, fatha unigolyn sydd wedi bod yn blentyn ym Penygroes,
yr hinsawdd dwi wedi gweld y newid adra ydy, wel, tueddiadau plant i fod allan yn chwarae. Dwi'n teimlo bod hi'n bwysig, mor bwysig bod plant yn cael profiadau tu allan. Sy'n rhaid nhw fod yn brofiadau, sy'n rhaid chi fyw ar ynys wyllt i fegu perthynas efo bywyd natur a teimlo bod y byd tu allan, y drws off y sgrin yn rhywle da chi'n perthyn. So, dwi'n meddwl dyma sy'n ni'n licio gyfrannu i y sgwrs chi ydy os a ffordd y medra ni annog plant i ddod allan i chwarae neu creu llefydd saff iddyn nhw fod allan. Dwi'n meddwl o'r pendulum na o'n i'n siarad am ar y cychwyn, dwi yn meddwl bod bob un ohonyn ni yn bwysig ac yn rhan o'r ateb. Mae drwy ysbrydoli a ddysgu a gwneud siŵr bod plant yn cymunedau ni efo access i'r awyr agored ac bod nhw yn magu atgofion, bod y plant yn cael atgofion ac y perthynas real efo'r byd, efo y tymhora ac efo beth sy'n tyfu o'i cwmpas nhw a dringo coed a dyna di'r ateb yn y marn ni, achos heb hynny fydd gennym ni genhedlaeth fydd yn hollol disconnected o'r byd a hynna yn scary.